Spuroi sur la sablo. Versio en Esperanto de Antonio Luis Lourenço dos Santos. Iun nocton mi havis sonjon. En tiu sonjo mi piedirades kunikun la signoro sur la plagio. Quasau ia filmo el montrado, tra la cielo vidigis senoi el mia vivado. Mi perceptis du marquita in paroin da spuroi sur la sablo, potiu viditas seno. Uno estis mia, cae la lia estis de la signoro. Quiam la lasta sceno de mia vivo montrigis antau ni, rigardante malantauen alla sursabla spuroi, mi rimarcis che pur foie sur la voirado de mia vivo estis nur unu paro da spuroi sursable. Mi ancao rimarcis che tio ocasis dun la plei malfacilae cae angorae momentoi de mia vivado. Tio vere chagrenis min, cae tiam mi demandis la signoron. Signoro, vi diris che quian mi decidis sec vivin, vitiam estus cemi, dum la tuta voio. Mi ancao rimarcis, che dum la plei grandai chagrenoi de mia vivo, nur unu paro da spuroi estis sur la sablai voioi de la vivo. Mi ne comprenas quial dum la horoi en quiui mi tre besones viante eston, vi forlasis min. La signoro respondis, mia carega filo, mi vin amas, cae mi neniam forlasus vin en la horoi de via atesto cae sufero. Quiam vi vidis nur unu paron da spuroi sur sable, iu estis la momento quiam mi portis vin en brache.